Вот видите, здесь некоторые уже цветут полным ходом, а некоторые только вот расцветают. Вообще вот некоторые там, вот смотрите, вообще только зеленый куст. Хрызантэмы астры-герберы у пяці цяпліцах сям'і Шузалевіч з ранняй вясны да канца лістапада расквітае кветкавая прыгажосць. Заняцца духмяным бізнесам яны вырашылі 10 гадоў таму. Люблю просто цветы, и все. Приятно людям, люди покупают, они довольны, счастливы. И сам вроде как-то становишься более счастливым. Как-то жить надо. Пенсия-то не очень большая. Да и, в принципе, любим землю. Вот когда-то родители мои говорили, что особо богатым не будешь, но с голоду не помрешь, земля всегда прокормит. Здесь будет у нас вход, там будет котельная, и, остальное, здесь будет санузел, и там комната дополнительная. Сядзіба імкліва набывае новы выгляд, а пачыналася ўсё з невялічкай хаты, якую набылі 8 гадоў таму, калі вырашылі перабрацца ў вёску. Приехали сюда, посмотрели, место понравилось. Домик он небольшой, но зато много земли. Мы знали, что будем заниматься землей. И я сам в деревне родился, 16 прожил. Купили. Оформление заняло, не, это мы покупали у хозяев. Оформление все нормально, мы заехали в Жабинку, там элементарно это все. Буквально за несколько дней оформили. Жывуць тут гаспадары амаль круглы год, але не ва ўсіх пакінулых сядзіб такі шчаслівы лёс. Толькі ў Жабінкаўскім раёне да катэгорыі пустуючых і драхлых дамоў адносіцца 89 будынкаў. Ва ўсёй вобласці значна больш. Асабліва шмат у аддаленых вёсках. Новы указ павінен спрасціць механізм вырашэння іх далейшага лёсу. Закране ён і гарады. Пустуючыя дамы спецыяльная камісія будзе выяўляць кожныя паўгода і ўносіць у онлайн-рэестр. Данный указ ни в коей мере не ущемляет права добросовестных пользователей, собственников жилых помещений, поскольку, чтобы дом не попал в пустующие дома, собственнику достаточно написать уведомление о том, что у него есть желание использовать данный жилой дом по назначению. Калі такога апавяшчэння не будзе, пачнецца працэдура канфіскацыі. Пры гэтым знізілася і колькасць дакументаў, якія патрэбна падрыхтаваць для перадачы пастановы ў суд. А далей будынак зруйнуюць ці прададуць. Без правядзення аўкцыёна прадугледжваецца іх продажа ва ўсіх населеных пунктах, за выключэннем абласных цэнтраў. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, тэлерадыёкампанія «Брэст».